Ah, spustati un poco. Se no tu mi appicci proprio. No. Oh, cammina, oh, ci fa.